Breaking news once again. Zowerenga zonse zatha panopo Professor Arthur Peter Mutharika is the president-elect, and the Malawi Electoral Commission will just confirm today and maybe this evening. Celebrations should be done, but in a responsible manner. Celebrations should be done. This is not the end of the world. This is the starting or a turning point for the history of this country, that for the first time ever, Malawi will ever experience better days, will experience free primary school education, secondary education, and possibly free university education as well. Tonse muchipange celebrate tachita abolish primary school education, which was done before, tumafizi tuja masonkhana tuja mulibe, tachita abolish secondary school fees, it will be free secondary school. Ana nonse amene mukayamba panopo, mukayamba pa end October, pa 22 September, free from form 1 mpaka form 4. Mukachokaso pamenepo kupita paka ku university. Malawi wasopano, Malawi new Malawi wabwera nonse. Audio iyi ipite pali ponse Malawi muno, ipite nyumba iliyonse Malawi muno. Ana asukuru from form 1 to form 4 free. Aku university mzingo katenga mukhala ndi loni imene muziphunzira sukulu plus mavouchers akuti muzikadya pa campus pompo. Nthawi yakwana, New Jerusalem yabwera, Holy Spirit ikulamula sopano. There's Holy Spirit in the country. God Almighty, thank you for sending the Holy Spirit for us. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. This is the day that the Lord has made, and let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. For Malawians, now it is official that President Professor Arthur Peter Mutharika, he is the president-elect, head of state and government in the country. Awawa achoka basa. Hallelujah to the Lord. I am rejoicing. The happiest day that I've ever had in my life is this day. I wanted to see this day, and this is the day that the Lord has made, and we should all rejoice and be glad in it. A profesa kutero kwari munjira kuchoka ku Mangochi akubwera kusanjika. Lero rafikira kaye kuna kinyambadwe akaseseko kaye nyanga zose zichoke kusanjika. Tikachoseko zonse zoipa kusanjika. Panopo a president athu akalowa kusanjika akaendi mawa akaendi nkucha uno. Koma chonde a president ndikupemphani ndine pakhala anthu amene they will claim this victory to be attributed to them. No, it was a collective spirit, a collective project, a shared vision, and asatengere advantage iyi anthu chonde a president pa 5 years ni pafupi, zinthu zikhoza kutembenuka. Mukagwirisa bwino ntchito, it will be forever. There's no way MCP can come back. There's no way any other political party can come back kuti muitenge bwino nkhani. Isakhale kuti ena kesa zikhala kusogoloko kumanena kuti iwowo ndamene apangisa izi. It was a collective effort. Aliyense anatenga mbali. Zisakhale ngati zija zamati party democracy kuti anthu amene anachita hijack, those are the people that claimed kuti anachita izinso. Zisakhale choncho zisakhale choncho, ndibwereze pano, zisakhale choncho. Ena amene alowera pamimba asachite claim kuti iwo ndamene apangisa izi. I know what I'm talking about. Ndeno tonse tisangalale
tonse tikhale bwino, tonse tione, tonse tiwathandiza president wathu Profesa kuti zinthu zayenda bwino. Komanso ino amene muli kusogolo, amene munali ndi milandu, amene kapena ndi chani, take it easy, take it easy. This is my advice. Don't be there to avenge. Be there to foster reconciliation in the country. We need a total reconciliation in this country. Chonde, chonde. This is my third breaking news VN today, because events amatamanga zikutamanga ma events kuteroko basi achakwera achoka ku State House ya kulilongwe ku Kamuzu Palace kulibe kwangosala chabe kutenga zinthu zina ndi zina utachokeko akakhale kusalima kumeneko kuli nyumba yawo ndendu kudabwa a president atu 2020 atatenga kuti achita napita kumangochi nde awa aufuna apite kusalima kusatira zimene a president atu anapanga mu 2020 achakwera be original chonde. Don't just be imitating things. This is why mkulephera zinthu anyamata osaja makunamizana acha akutawani ndamva kuti about 6 or 10 members of parliament ya MCP akufuna zaonane ndi professor akufuna za DSO uku azakhalenso uku ndi mipando amene moyayang'anisise kwambiri anali ndi chiwembu chakupha ino a professor anthu amene wonda amene tifuna tiwafufuze pakali pano kuti aba chuma cha nkhani ena mwa iwo anatenga 5 billion parliament imene yapita ija kuti akachita rehabilitation a road from Chiweta to Karonga anangobapa anangoononga ndalama 250 million yoka basi koma 354 point something or 8 billion anatenga anagawana ndi zibwezi zawo. They are all over zibwezi zawo tukuziziwa ndalama zatulusidwa pa mchinji zatulusidwa pa jenda ndalama zatulusidwa magari moto zatulusidwa apa pa uje na apa pa ncheu apa pa pena pa chane hapo ndalama zatulusidwa kuchoka uko chakutete yakudeza icha ndalama zatulusidwa through Malingunde kwa Kambanizite deza ukuwa ku northwest uku basaro wa Mozambiki chakuzala nyama kwatulusidwa ndalama zambiri kwa basi zimene tukuziziwa enafe kumene zapitira a president mutipase mwaiso pano kuti tigwire anthu onsewa amene atulusa ndalama chifukwa ndalama zimene za dziko la Malawi madollars atuluka ma suitcases and ma suitcases ma rands atuluka ma suitcases and ma suitcases ma euros atuluka ma suitcases and ma suitcases ma kwacha atulusa mbiri kuti azibwera muno for their survival. A president ife tikufuna zabwino panopo mwawina iyi ni nkhani yosiriza kuti mwawina koma chonde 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 cabinet yanu ikhale cabinet ya anthu osati kuti azikunamizane apo chifukwa chakuti ife kachani koma ine chimene mungandipangire ndi chimoza president ichi ndesinzasiya kunena. One, family yanga yazuzidwa kwambiri funa ine kuphedwa ma passport yanga ujeni telefoni yanga ndikuyifuna chwa muli mkati mocha muli ma research anga PhD by research business administration ndi imene ndikuti zose zinali mmene mocha thesis ma chapter zake na nalemba chapter paka 7 ndilemba ma chapter up to 30 koma nalembapo 7. I've not yet submitted for clearance and the like chifukwa chakuti telefoni yanga inatengedwa chonde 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 chonde. Arthur Peter Mtalika professor chonde ndipangireni project iyi by Monday. I want to know by Monday. I want to know in chachiwiri chibwerere from South Africa. I have been tortured left and right, left and right, left and right, left and right. Ananga, they've never seen any employment in Ilionse since I came back from exile. They've been traumatized. They've been, I cannot say. Nyumba ndinagura yaku mkolokosi. Komana swesa masfairo onse anandilanda chiri chonse tumapereka berenti.
chosiriza kwa ine kuwina kwa constituency kunaberedwa anthu anapereka ndrama ena ali mchipani chathu ena ali mutu kuti ine ndilephere ine sinaluze mavota constituency ayi. I repeat this, I did not lose, koma it was arranged through Achakwera, MCP and some members at DPP. Anali momo. Some of them, they have joined us as alliances. Anali momo kuti ine ndiluze because they are afraid kuti ine ndinakawina nakhala giant. I don't want to be a giant of the north. I just want to be an ordinary somebody. I'm not after leadership. I claim Holy Spirit. I claim the eternity. My Father in heaven will give me all the glories if I don't claim the glories of this planet. Parantu ena amafuna kwambiri kuti akhale ndi maglories chifukwa chakuti makolo awonso anali mmene momo. Ine ayi nayamba ndekha abambo anga ineyo sanali wandale ayi. Bambo anga mai wanga ineyo sanali wandale. They were very, very poor people, ordinary poor. And I only survived by the grace of God because of my Father in heaven. Then unena pano pepa pano musamamvere zigawenga zimene zibwera umumu mu DPP kumanena kuti uja akaichani I support you 100%. I'm not trying to buy favor from you and I don't want to buy favor from you. Please listen to me. But I congratulate you. I thank you. Holy Spirit should cover you. Koma chonde. Give me my telephone that was taken by the police. 2, let me investigate. Amena anawina Kurumpi East. Chifukwa anawina through bribery, through manipulation of figures, through zinthu zimene. We have to investigate these things so that democracy can flourish in our country. Chonde, my phone. Chonde, my phone. Muli zambiri, my phone. I cannot retrieve from just in vain ma chapters onse amene nalemba. Chonde asensi yanga. Chonde sindikufuna telefoni chifukwa kuti inali it was just not 20 inali not 20 chani not 20 chani Samsung. It was not an expensive one, very cheap one. Koma nkati mwezimene ndikulira ndi ma chapters anga 6 kandi 7 amene nalemba ya census yanga imene mafuna kuti ma supervisor anga akachite verify, then I submit another ma chapters kuti ndite in 5 years ndite my PhD. Ndizimene ndikufuna basi kaya muzinena kuti zienda mstreet, I don't care. I don't care kuti anthu ena mati ndolemera, I don't care. Let them get rich. But my Father in heaven has kept me a place there where I will rejoice forever in the eternity. Where I will rejoice forever in the eternity. Where the Holy Spirit will be my guiding factor. Where the holiness of the holiness I will enjoy. I don't care about what other people are thinking about me. Let them be the giants of the north. Let them keep on bribing you. Let them keep on cheating you, lying to you, kuti they are when they are not. Inez mende kufuna kumpoto the development. Chiweta Mlowe Road. Imene jamu natipasa makobiri 2020 atitaluza anatenga drama zija 12 billion anapita ukalima msewa ukasiya msundwe drama zose zija kumene kuja kumauza anthu kuti drama zimumfuse kamlepo kuti kamlepo ukhanga takuziwa kumene kuna drama. How could I know 12 billion ya boma ineyo? Anatenga drama zose zopita chonde. Chinaso chimene ndikufuna kuchihanga kukhale transformer ya magesi pamzuu pakhale transformer ya magesi imene zonse zinabwera kale koma anangoyimisa kuti chifukwa chakuti afuna ndiluzise ineyo akandiluzisa ina zabwera kuti taonani uchi amafuna sanafune kuti akuthandizeni ayi. Ndeno panopo a president elect nthawi ndi yanu ino. A president elect panopo ndikuza mtundu wa Malawi kuti inuyo ndi Mulungu amene wakuyikani pampando. I declare
the Holy Spirit to be with you. I decree and declare that you be protected by the Holy Spirit. I decree and declare that you shall rule up to 2030. And if you want to continue, it will be then people decide again according to what you have just started, free primary school and free secondary school education and the decentralization of resources. That will see you even in will see you through even in 2020. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, hear us, hear me, protect the president-elect. Cover him with the blood of Jesus. God in heaven, God in heaven, God in heaven, my Father in heaven, my Father in heaven, hallowed be the name, hallowed be the name, my Father in heaven, hallowed be the name, my Father in heaven, hallowed be the name. Protect Arthur Peter Mutharika now as he is preparing to read your people in Malawi, a land of plenty, a land of opportunity. There you are, my God, my God. Achakwera mukhale bwino tikusasikani zimene munandipangira chonde chonde musapangireso munthu wina mu moyo wanu wonse. Kundiyikira munthu uja kuti akabere zisankho iniyo nkumupasa ndrama kuti apange zimene zija si bwino. Kwatuma ma presiding officers ndi DC kuti azikaonera kuti ina ndibere bwino mavoti. Sizabwino Achakwera. Achakwera sizabwino, ndaukhululukirani koma sizabwino ayi. Sizabwino Achakwera. Achakwera sizabwino. Akamuwanga kaya ku polisi amayi yotamu telefoni yangamo Note 20 Samsung munali thesis yanga ya PhD by research business administration, one of its kind, and I did a lot of research. Concept paper yanga navutika nayo kwambiri, layout methodologies navutika nazo kwambiri. Koma chifukwa chani mnante kutoko mnandisiya pasi. I don't know, because some of the research papers that I had ndinachita kuti ndarowesa mu telefoni. Nditu. So chonde president elect, give me space. By Monday I should be able to know my position of my telephone. By Monday I should be able to know chifukwa chani Chakwera anatumiza anthu kuti akandibere mavoti ku Rumpist. Chifukwa chani Chakwera napanga izi? Chifukwa chani Chakwera? Chifukwa chani you hated me? Just of all the people, you just picked me. Why Chakwera? Why? Peter Professor chonde mundipase nthawi kuti ine ndiziwe choonadi. Ndakhululukira because the Holy Spirit demands me to do that. Koma ndiziwe choona, so that at least ine ndizipe ndiwapempherere anthuwa kuti akhale ndi mtendere wabwino. Yes, kuti amene anandibera telefoni imene mnanditengeramo imene yoyo zamavoti ndi izo zirapo chifukwa anachita kuba. They did not win, it was outright theft zimene anapanga kwa ine. Koma izozo ndibe nazo ntchito. Chimene ndinacho ntchito kwambiri ndi telefoni yanga Note 20 imene ananditengera munali ma papers chapters ya thesis yanga ya kusukulu. That's why ndakhala ndikunena nthawi. Ndalama zimene anatenga mnyumba muna polisi ndibe nazo ntchito chifukwa akanena ku khoti uli ndi umboni pakhala palibe kuti ndaonese kuti umboni wa ndalama imene anandibera nambala yake ndi. So we don't keep numbers ya maujeni. Lero ikapezeka ukaronga ikapezeka kuti. Professor Arthur Peter Mutharika has finally and duly been elected the 7th president of the Republic of Malawi. Good afternoon. Enjoy your day. Thank you very much.